Quando Paolo Cuando Pablo è invitato a parlare alla es sinagoga invitado a hablar en in la Antiochia sinagoga en Antioquía per spiegare questa para nuova dottrina, explicar esta nueva doctrina, per spiegare Gesù, per para explicar a Jesús, proclamare Gesù, para proclamar a Jesús, Paolo comincia parlando Pablo della storia della comienza salvezza. hablando de la historia de la salvación. Si alzò Paolo Se levantó Pablo e incomincia. y comienza. Il Dio di questo popolo di El Dios Israele de este scelse i pueblo de nostri Israel padri eligió a e nuestros rialzò il padres popolo durante il suo y esilio los in terra convirtió d'Egitto. en un gran pueblo por Tutta la la tierra de salvezza, la Egipto y storia della toda la salvezza. salvación, la historia de la salvación. Lo stesso fece Stefano Lo mismo hizo prima Esteban del martirio e anche Paolo antes del un'altra martirio volta. y Pablo también otra vez. Lo stesso fa l'autore della lettera Lo agli mismo ebrei hace el autor de la carta a los hebreos quando racconta cuando cuenta la storia la di historia Abramo e de di tutti i Abraham nostri padri. y de todos nuestros padres. Lo stesso abbiamo cantato oggi, Lo noi mismo lo hemos cantado hoy. canterò in eterno Cantaré l'amore del Signore. eternamente el amor del Farò Señor. conoscere con la mia bocca la Haré tua conocer fedeltà. con mi boca su fidelidad. Abbiamo cantato la storia Hemos di Davide. cantado la Ho historia de trovato David. Davide, il mio servo. Encontré a David, mi Lo servidor. stesso Lo fanno mismo hacen Matteo e Luca. Mateo y Lucas Cominciano a parlare di cuando Gesù, comienzan a hablar de prendono la Jesús. genealogia di Gesù. Toman la genealogía de Jesús. Cosa c'è? Che dietro Gesù ¿Qué c'è una cosa storia, quieren decir? Que detrás de Jesús hay una una storia di historia, grazia, una historia de gracia, una storia di elezione, una historia de una storia elección, di promessa. una historia de promesa. Il Signore ha scelto El Abramo Señor eligió a Abraham e ha andato col suo popolo. y ha ido con su pueblo. All'inizio della messa, En el inicio de la nel misa, canto d'inizio, en el canto de inicio, abbiamo detto quando hemos avanzavi, dicho, Signori, davanti al tuo cuando popolo ibas con tu pueblo, Señor, adelante e aprivi y abrías cammino camino e camminavi y accanto al tuo caminabas popolo, vicino junto al a tuo tu pueblo, cercano a tu pueblo. C'è una storia Hay una historia di Dio con de il suo Dios popolo. con su pueblo. E per questo quando Paolo è Y por eso cuando chiesto di spiegare a Pablo se le pide perché la explicar fede in Gesù el por Cristo qué la fe en non Jesucristo, comincia da Gesù no, Cristo, comincia dalla no storia. comienza con Jesucristo, comienza con la historia. El È una cristianismo dottrina, sì, es una ma doctrina, non sí, solo. pero no solamente. Non solo No solo sono le cose che noi son crediamo, las cosas que è nosotros una creemos, storia es una historia che porta a questa dottrina, que trae la esta promessa doctrina di Dio, y la l'alleanza promesa di Dio, de Dios, la alianza de Dios, essere eletti da Dio. el ser elegidos por Dios. Il cristianesimo El cristianismo non è no es un'etica sola, una ética sì, solamente. davvero, Sí, ha dei es principi verdad, morali, tiene principios morales, ma non sei cristiano pero no soltanto se es cristiano solamente con una visione di con etica una visión ética. e di più. Es más, Il cristianesimo el cristianismo non è una elite no es una élite di gente de scelta per la personas verità, elegidas por la verdad y para la questo verdad. senso elitario che poi Este sentido elitista va que avanti nella después Chiesa, no? Per se esempio, desarrolla en io la sono di iglesia. tale istituzione, Por ejemplo, yo io appartengo a pertenezco a questo esta movimento che è meglio institución, del yo tuo, soy questo de già este è movimiento que es mejor que el tuyo, un esto, lo senso otro. elitario. Eso es un sentido elitista. No, il cristianesimo non No, è no, questo. el cristianismo no es esto. Il cristianesimo è El appartenenza a un cristianismo popolo, es pertenecer a un pueblo scelto da Dio pueblo elegido por Dios gratuitamente. gratuitamente. Se noi non abbiamo Si nosotros questa no coscienza tenemos esta di conciencia appartenenza de a un pertenencia popolo, a un pueblo,
saremmo cristiani ideologici, seríamos cristianos ideológicos, con una con una doctrina doctrina de afirmación de pequeña, verità, una afirmación de con una ética, verdades, con una morale, con una ética, con una está bien. moral, está bien. O con una élite, O si con ci una sentiamo élite, si nos parte di sentimos un gruppo parte de un scelto da grupo Dio, i elegido cristiani, gli altri por andranno Dios, los all'inferno, cristianos, los otros irán al o si si infierno, salvano è per la y si se misericordia salvan di es Dio, ma por la sono misericordia de descartati, Dios, pero están descartados. e così via. Y así, Se noi si non nosotros abbiamo no una tenemos coscienza di una appartenenza a conciencia un de popolo, pertenencia a un pueblo, noi non siamo dei veri nosotros cristiani. no somos realmente cristianos. Per questo Paolo Por eso Pablo spiega Gesù explica a dall'inizio, Jesús desde el inicio, dall'appartenenza a un desde la popolo. pertenencia a un pueblo. E tante Y volte tantas crediamo veces nosotros creemos queste parzialità que siano estas magiche, morali parcialidades o elitarie, no? son éticas, morales senso o delle elitistas. El sentido de la quello che élite ci fa tanto es male aquello que nos hace tanto mal. e perdiamo Y perdemos quel senso di aquel appartenenza al sentido santo de popolo pertenencia fedele di al Dio. santo pueblo fiel de Dios, Che Dio ha eletto in que Abramo Dios ha elegido en e ha Abraham promesso y le ha prometido la grande promessa a Gesù, la grande promesa que es Jesús, lo ha fatto andare y con lo ha hecho speranza, andar con ha fatto alleanza esperanza con lui, y ha hecho alianza con él, coscienza di popolo. conciencia de pueblo. A me colpisce A sempre mí me toca siempre, me quello golpea del aquello Deuteronomio, del Deuteronomio. credo sia il capitolo Creo 26, que es el capítulo 26, si no me equivoco, quando dice cuando dice, una volta all'anno tu una vez por año tú andrai a presentare irás a le presentar offerte al las Signore, le ofrendas primizie, al Señor, las primicias, e quando tuo figlio ti y cuando domanderà, tu hijo te papà, preguntará, perché fai papá, questo? ¿por qué haces esto? Non devi dirle perché No Dio l'ha debes mandato, decirlo porque Dios no. lo ha Noi eravamo mandado. un popolo, Le dirás, nosotros noi éramos eravamo un così, pueblo, il nosotros Signore éramos ci ha así, liberato. el Señor nos ha liberado. Contare la storia, Le contará la come ha historia fatto Paolo qui. como ha hecho Pablo aquí. Trasmettere la Transmitir storia della nostra la salvezza. historia de nuestra salvación. Signore, El Señor, nello stesso Deuteronomio en consiglia, el mismo Deuteronomio, quando tu aconseja, arriverai cuando tú llegues alla terra a la tierra che tu non hai conquistato, que tú no has la ho conquistado, conquistata io, la he conquistado yo, e mangerai dei frutti y che tu comerás non hai los piantato, frutos que tú no has plantado, e abiterai y habitarás le case las casas che tu non hai que edificato. tú no has edificado. Nel momento di dare l'offerta, En el momento de dar la Recita ofrenda, il repite famoso credo deuteronomico. el famoso Mio credo padre era del un Deuteronomio. arameo errante. Mi padre era un arameo errante. Salimos de Egipto, estuvimos 400 años, después el Señor lo liberó. Canta la historia, la memoria del pueblo, La memoria la memoria de un pueblo, di essere popolo. de ser pueblo. Questa storia Esta historia del pueblo de Dios hasta llegar a Jesucristo ha tenido santos y pecadores y tanta gente común, mujeres con virtudes, con pecados, la famosa multitud que seguía a Jesús, che aveva il fiuto que di tenía appartenenza a un popolo. aquel sentido, aquel olfato de pertenencia a un pueblo Che non abbia questo y fiuto non è un vero cristiano. aquel cristiano que no tenga este sentido, este olfato, no es un verdadero cristiano. Particolare, Es un poco particular. se Se siente justificado sin el pueblo. Appartenenza a un popolo. Pertenecer a un pueblo, tener memoria del pueblo de Dios. Eso lo enseña Paolo, Esto nos lo Stefano, enseña Pablo, un'altra Esteban, volta Paolo, gli nuevamente apostoli. Pablo, los apóstoles. Il consiglio
dell'autore della lettera El agli Ebrei. consejo del autor de la carta a los Hebreos Ricordate i vostri dice, antenati, recuerden a vuestros coloro che antecesores, ci hanno precedito aquellos que nos in precedieron questo cammino en di este salvezza. camino de salvación. Se qualcuno mi Si alguno domandasse me preguntase, qual è per lei ¿cuál es para usted la deviazione la desviación dei cristiani de los oggi e cristianos sempre? hoy y Quale sarebbe siempre? per lei ¿Cuál sería para la usted deviazione la più desviación pericolosa del más cristiano? peligrosa para un cristiano? Io direi Yo diría, senza sin dubitare la dudar, mancanza di la memoria falta de memoria di appartenenza de a un popolo. pertenencia a un Quando pueblo. manca questo, Cuando falta esto, vengono i dogmatismi, vienen los i dogmatismos, los moralismi, moralismos, gli eticismi, los i eticismos, movimenti elitari, los movimientos manca il elitistas, popolo. pero falta el pueblo. Un popolo Un pueblo peccatore, pecador, sempre. siempre. Tutti ne siamo. Todos lo Che somos, non sbaglia in genere, pero che ha il fiuto que no yerra en di en essere general, popolo eletto, que tiene el olfato de ser el que pueblo camina elegido dietro una y que promessa, camina detrás de una promesa e che ha fatto un'alleanza y que ha che hecho lui una alianza forse non que compie. tal vez no cumple, pero que sabe Chiedere al Signore pedir al Señor questa coscienza di esta popolo che la conciencia de Madonna pueblo que la tan Virgen bellamente ha cantato tan nel suo bellamente ha Magnificat, cantado en el Magnificat, che Zaccaria ha cantato que Zacarías così ha cantado bellamente esto nel bellamente suo Benedictus. en el Benedictus, Cantici che preghiamo cánticos tutti i que giorni, oramos todos los mattina e días sera. en la mañana y en la tarde. Coscienza di popolo. Conciencia de Noi pueblo. siamo il Nosotros santo popolo somos fedele el santo pueblo fiel de Dios, che, come dice il Concilio Vaticano que como I, dice poi il el secondo, Concilio Vaticano I, después el segundo, nella sua totalità en su totalidad il fiuto della fede tiene el sentido de la fe infalibile y es in questo infalible modo di en credere. este modo de creer.